Hejamara RD block ni bisingo khopjak. Chachu hospital o thangwi sakham nok sap sutra khlaimani bisingtwi tei chamung nungmung bangmani bisingtwi palaijakha Bubagra Birjit Kishore Manikya achaimani thwi sara 14 kamani sal. TWF, YTF, TEF joto kwthalaiwi palaikha Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya achaimani sal. O kwtham mothani twidulmung bai sakham nogo chamung nungmung bangma karwi sap sutra bo khlaijakha. Aro phaimanjak phaikha YTF 13 constituency ni block president Nirmal Debbarma, Tipra Mothani kwbangma adongrokno karwibo manjak phaikha TEF ni vice president Kulendra Tripura. Je tinini marino rwgwi, tinini salno rwgwi kwrwng kwrwng khai omo hai khe palijak tongo. Obono, oborokno rwgwi rok tamo sana muchungo? Acha, tini chwng TF tai TWF, YTF jointly Chachu Bazar sakham nok go, nok bwskango 114 tomo Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarmani achaima sal hisebe chwng oro celebration khaio. Oro chwng jointly celebration khaio. O jaga sudu jointly aboni pore amchaini bura, okra, chakra joto oro phai manjak phaikha. Chwng oboni bisingtwino chini kungthai bara borokrokni thani thansa Bubagra, present Bubagra Pradyot Kishore Manikya boni thansani a yapri tei bono chuba thani chwng samung tanglainai. Bwskang bisi rogo bwdang amtwi hai khe palijakno, amtwi hai khe khaijak tongno. Bwskang bisio chini uansukmung chwng teibo kotor khe palailainai, tai chini imang tongo, chini borok dophani protekta nukhungo khoroksa Bubagrani mangpilino chwng thepai tonnai. Tai boni ulo, mo paimani ulo chini state level kaisa program tongo Agartala town hall o, abo TF bai rua rijak. Tabuk bini jeta achaima salno rwgwi, obono rwgwi rok nokni bwkhak rogo tini tamo samung rok khaijaknai? Oboni bisingo chwng tini oro o sak hamya je tongnai, borokni sani kwtwi phol phokla bakjaknai, tai chwng social work khlailainai. Nini sinimung, sir? Ani sinimung khe, ani bumung Kulen Debbarma, TF Central Committee Vice President. Phaidi, tini 114 tomo chini Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur Debbarma. Bo hwnkhe chini Tripura hasteni bo bini swnammani ba bwthai kwbangma tongo. Bo hwnkhe kaisa naidi chini o Tripura hasteni chini borokni bagwi belai bini uansukma kotor kotor tongo. Nini sikha, dikha, sastho, nini prosason kwbangma bini paiphlaiya, obo bini uansukmani tongmani. Haiphano jorao bo bini khainani muchungmani bo khlai malangliya. Abono tabuk chini tabuk je tongnai bortoman Maharaja bo abono chaitogwi tongo. Thansa tei thumsani bisingtwi jotono samung khlaimano, jotono sombob wngo. Tini naidi Maharaja bo thwiya sini swkangno je airport rok khlailangjak, nini kwbangma swrwng thini chini borokni bagwi porinani dal bidal college, university kwbangma medium rok obo hairok khlai kwlangjak. Obo bo hwnkhe swnamnani thang tini bo swnamwi kwlangjak, tei bo swnamnani kok tongmani. Haiphano chwng tini tabuk bo jora tongkho chini Tripurani Tiprasarokni wngwi chwng thansa tei thumsa khe tongkha hwnkhe tabuk bo onek kisu chini borokni bagwi chwng khlai mankho. O Maharajani achaima salno rwgwi chwng tini jaga jaga kwrwng kwrwngo omo hai kheno chwng palailai tongo. Agami dino bo chwng palaijaknai. Hambai. Tini o 1 nong simna o tamo tamo khlaijaknai nongni? Chini naidi chwng bishes kori hwnkhe chwng jotono sak kaham tongnani nango. Aboni bagwi chini kami amchaio ba chini Simna Bidhan Sabha kendroni bisingo kaitham PHC tongo, Chachu Bazar PHC kaisa, Hejamara PHC kaisa, tei Katlamara PHC kaisa. O jagao chwng chini sap sapai choli tongo chini Simna kendroni bisingtwi. Ebong o jagao sap sapai paimani yagulo chwng o jaga sak hamya bororokno phol phokla bakjaknai. Aboni yagulo chini kwrwng kwrwng thaio chini sub zonal office rogo kwbangma jagarogo chini Maharajani photo no twiwi chwng omo hai khe khum boklainai.